Bienvenidos al canal, soy Luis Villamizar. En esta presentación nos vamos a referir al teorema de Cauchy, un teorema muy importante en la teoría de integración compleja. La integración compleja se apoya en teoremas básicos que nos permiten, bajo ciertas condiciones, calcular integrales de funciones complejas de variable compleja de una manera simplificada sobre una curva suave y cerrada. En esta presentación se utilizan conceptos básicos de la integral de línea en el plano complejo. Si te interesa conocer más sobre ese tema, te invito a ver en este canal una presentación con estos conceptos. Antes de enunciar y mostrar el teorema de Cauchy, vamos a referirnos a unos teoremas y definiciones previas. Definición 1. Curva suave. Una curva C es una curva suave si su tangente, definida como z' de t igual a x' de t más j y' de t, está definida en todo punto y varía en forma continua a lo largo de su trayectoria. Supondremos además que x' de t y y' de t no se anulan simultáneamente. La figura muestra la curva C entre los puntos ZA y ZB. Observamos que su vector tangente varía en forma continua. Por tanto, C es una curva suave en el plano complejo. Definición 2. Curva parcialmente suave. Una curva C es una curva parcialmente suave, también llamada suave a trozos, si está definida por la unión finita de curvas suaves C1, C2, C que no se superponen, tal que el punto final de C sub i coincide con el punto inicial de C sub i más 1, con i entre 1 y n-1. C entonces la podemos definir como la sumatoria de i igual a 1 hasta n de C sub i, con C sub i curva suave. Se muestra en la figura la unión de curvas suaves. Si añadimos una curva adicional con estas características, tenemos una curva parcialmente suave y cerrada. Definición 3. Curva simple. Se dice que una curva C es una curva simple si no se corta a sí misma. Esto es, z en t sub 1 es diferente a z en t sub 2 para t sub 1 diferente de t sub 2. Si C es una curva simple y z en t sub 1 es igual a z en t sub 2, entonces C es una curva cerrada y simple, o curva de Jordan como también se le conoce. La orientación o recorrido de esta curva cerrada se realiza en sentido antihorario, o en su defecto el sentido que al recorrer la curva, la región encerrada por esta quede del lado izquierdo. Se muestra una curva simple, una curva no simple porque se corta a sí misma, y una curva simple y cerrada, donde z en A es igual a z en B, y su orientación tal que al recorrerla, la región encerrada por esta queda del lado izquierdo. Definición 4. Función analítica. Una función f de z es analítica en un punto z sub 0 si f' de z existe en z sub 0 y en todo punto de alguna bola abierta centrada en z sub 0. Teorema 1. Ecuaciones de Cauchy-Riemann. Sea f de z igual a u de xy más j por b de xy. Si f' de z existe en z sub 0 igual a x0 y 0, entonces las primeras derivadas parciales de u de xy y b de xy existen en ese punto y satisfacen en él las ecuaciones de Cauchy-Riemann definidas como parcial de u con respecto a x en x0 y 0 igual a la parcial de b con respecto a y en x0 y 0 y la parcial de u con respecto a y en x0 y 0 igual a menos la parcial de b con respecto a x en x0 y 0. Además, f' en z sub 0 es igual a la parcial de u con respecto a x en x0 y 0 más j por la parcial de b con respecto a x en x0 y 0. Teorema 2. Independencia de la trayectoria. Sea la función compleja de variable compleja f una función analítica en un conjunto abierto D del plano complejo y f de z una primitiva de f de z en D. Si C, definida por z de t igual a x de t más j por y de t, con t entre a y b es una curva suave contenida en D, orientada de forma que va desde el punto z en A hasta z en B, entonces la integral de f de z diferencial de z sobre c es igual a f evaluada en z en B menos f evaluado en z en A.
Este teorema lo podemos interpretar de la siguiente manera. 1. La integral compleja no depende del camino, solo de sus extremos. Y 2. Si C es una curva cerrada, entonces la integral de f de z diferencial de z sobre la curva cerrada C es igual a 0. En efecto, si f de z es igual a u de xy más j por b de xy, y z de t es x de t más j por y de t, entonces f evaluado en z de t es igual a u en x de t, y de t, más j por b en x de t, y de t. Derivando con respecto a t, aplicando la regla de la cadena, la derivada con respecto a t de f de z de t es igual a la parcial de u con respecto a x por dx de t más la parcial de u con respecto a y por dy de t, más j que multiplica a la parcial de b con respecto a x por dx de t más la parcial de b con respecto a y por dy de t. Dado que f de z es una función analítica, se satisfacen las ecuaciones de Cauchy-Riemann y podemos sustituir la parcial de u con respecto a y por menos la parcial de b con respecto a x y la parcial de b con respecto a y por la parcial de u con respecto a x. Esta expresión compleja se puede escribir como el producto de estos dos términos. Esto es la parcial de u con respecto a x más j por la parcial de b con respecto a x, y eso que multiplica a dx de t más j por dy de t. Esto es f' en z de t, y este término corresponde a z' de t. Con f de z, una primitiva de f de z en d, la derivada con respecto a t de f en z de t al derivar es igual a f' en z de t por z' de t. Y esto lo podemos escribir como f en z de t por z' de t. Por definición, la integral de f de z diferencial de z sobre c es igual a la integral de f en z de t multiplicado por z' de t diferencial de t entre a y b. Sustituyendo este término, nos queda que esto es la integral de la derivada con respecto a t de f en z de t diferencial de t entre a y b. Y esto es igual a f en z de t entre a y b. Al evaluar nos queda que efectivamente la integral de f de z diferencial de z sobre c es igual a f evaluado en z en b menos f evaluado en z en a. Definición 5. Conjunto conexo. Se dice que un conjunto D en el plano complejo es conexo si cualquier par de puntos contenidos en él se pueden unir a través de un camino poligonal. Esto es un conjunto finito de segmentos rectos contenidos totalmente en D. Se muestran dos conjuntos. Cualquier par de puntos contenidos en este conjunto se pueden unir por un camino poligonal. Por tanto, estos conjuntos son conjuntos conexos. Si D está ahora definido por la unión de dos conjuntos disyuntos, al tomar dos puntos de este conjunto tal como se muestra, la recta que los une no queda totalmente contenida en ese conjunto. Por tanto, D no es un conjunto conexo. Definición 6. Dominio simplemente conexo. Un dominio, esto es un conjunto abierto y conexo, D es simplemente conexo si toda curva simple y cerrada dentro de él solo encierra puntos de D. F de z es analítica en un dominio si es analítica en todos los puntos de dicho dominio. Se muestran dos dominios. Estos conjuntos son abiertos y conexos. Toda curva sobre este dominio encierra puntos únicamente de D. Pero esta curva contenida en D no solamente encierra puntos de D, sino puntos que no le pertenecen a D. El dominio de la izquierda es simplemente conexo. El dominio de la derecha no es simplemente conexo. Una manera sencilla de detectar si un dominio no es simplemente conexo es si éste tiene huecos en su interior. Teorema 3. Teorema de Green. Sea D un subconjunto de R2, una región simplemente conexa cuya frontera es una curva C parcialmente suave, orientada positivamente. Esto es, C se recorre una vez, de tal manera que la región D siempre quede a la izquierda. Si P de XY y Q de XY tienen derivadas parciales continuas en una región abierta que contiene a D, entonces la integral de línea de P de XY diferencial de X más Q de XY diferencial de Y sobre la curva cerrada C es igual a la integral doble de la parcial de Q de XY con respecto a X
menos la parcial de P de XY con respecto a Y diferencial de área sobre D. Con toda la información mencionada hasta aquí, ya podemos enunciar formalmente el teorema de Cauchy. Teorema 3. Teorema de Cauchy. Sea la función compleja de variable compleja f una función analítica, con derivada continua en un dominio D simplemente conexo, y C una curva simple y cerrada contenida en D. Entonces, la integral de línea de f de z diferencial de z sobre la curva simple y cerrada C es igual a 0. Se muestra un dominio D simplemente conexo y una curva simple y cerrada contenida en ese dominio. Si f de z es analítica con derivada continua en D, el teorema de Cauchy establece que la integral de línea sobre esta curva simple y cerrada de la función f de z es igual a 0. Para mostrar este teorema con f de z igual u de xy más j por b de xy, donde u de xy y b de xy son diferenciables continuas sobre c y en el interior D encerrado por la curva, y de z igual de x más j diferencial de y, entonces la integral de línea de f de z diferencial de z sobre la curva cerrada C orientada según este sentido es igual a la integral de línea de u de xy más j por b de xy, y eso que multiplica al diferencial de x más j por diferencial de y sobre la curva cerrada C. Al realizar este producto tenemos la forma diferencial de la integral de línea de f de z diferencial de z sobre la curva cerrada C. En las integrales de línea sobre la curva cerrada C que definen la parte real y la parte imaginaria de esta integral compleja de línea, podemos aplicar el teorema de Green. La integral de línea de la parte real de esta integral compleja, según el teorema de Green, es igual a la integral doble de menos la parcial de b de xy con respecto a x, menos la parcial de u de xy con respecto a y, diferencial de área sobre d. Y la integral de línea que define la parte imaginaria de esta integral de línea, nuevamente aplicando el teorema de Green, es igual a la integral doble de la parcial de u de xy con respecto a x, menos la parcial de b de xy con respecto a y, diferencial de área sobre d. Con f de z analítica sobre C y en su interior D, se satisfacen las ecuaciones de Cauchy-Riemann. Al sustituir la parcial de u de xy con respecto a y por menos la parcial de b de xy con respecto a x, y la parcial de b de xy con respecto a y por la parcial de u de xy con respecto a x, se cancelan estas expresiones y efectivamente encontramos que la integral de línea de f de z diferencial de z sobre la curva cerrada C es igual a 0. Ejemplo 1. Muestre que la integral de línea de z cuadrado diferencial de z sobre la curva cerrada C es igual a 0, siendo C la frontera de la región D en el plano complejo definida por módulo de z menor que pi. La función f de z igual z cuadrado es una función analítica en todo el plano complejo, esto es una función entera. La figura muestra la curva C frontera de la región D definida por módulo de z igual pi. Una parametrización para esta circunferencia en el plano complejo de centro 0 y de radio pi viene dada por z de t igual pi por e a la j por t, con t entre 0 y 2pi. La integral de línea de z cuadrado diferencial de z sobre la curva cerrada C por definición es la integral de f evaluada en z de t por z' de t diferencial de t entre a y b. Evaluando a f en los puntos de la curva obtenemos que esto es pi cuadrado por e a la j por 2t. Y z' de t al derivar es j por pi por e a la j por t diferencial de t. Sustituimos los límites de integración que están entre 0 y 2pi. Simplificamos un poco, integramos y al evaluar se obtiene que la integral de línea de z cuadrado diferencial de z sobre c es igual a 0. Ejemplo 2. Aquí nuevamente se nos pide mostrar que la integral de línea de z cuadrado diferencial de z sobre la curva cerrada C es igual a 0. En este caso, la curva C es la frontera de la región D en el plano complejo, definida por módulo de x más módulo de y menor que pi. Se muestra la región D y su frontera definida por módulo de x más módulo de y igual pi. La frontera de D es una curva parcialmente suave y está definida por la unión de las curvas suaves C1, C2, C3 y C4.
con C parcialmente suave y cerrada, frontera de D, definida por la unión de las curvas suaves C1, C2, C3 y C4, tenemos que C1 es la recta X más Y igual a pi. Una parametrización para esta recta es Z de t igual T más J por pi menos T, con T entre 0 y pi. C2 es la recta menos X más Y igual a pi, y una parametrización para esta recta es Z de t igual T más J por pi más T, con T entre menos pi y 0. C3 es la recta menos X menos Y igual a pi. Una parametrización para esta recta viene dada por Z de t igual T más J que multiplica a menos pi menos T, con T entre menos pi y 0. Y C4 es la recta X menos Y igual a pi. Podemos parametrizarla como Z de t igual T más J que multiplica a menos pi más T, con T entre 0 y pi. La integral de línea sobre C1, aplicando la definición, nos queda como la integral entre pi y 0 de t más j por pi menos t, esto elevado al cuadrado por 1 menos j diferencial de t. Este término corresponde a f evaluado en z de t y este a z' de t. Resolvemos este producto, integramos y evaluamos y nos queda que esto es menos pi al cubo sobre 3 menos pi al cubo sobre 3 por j. Para C2, la integral de línea nos queda como la integral entre 0 y menos pi de t más j por pi más t, todo eso elevado al cuadrado por 1 más j diferencial de t. Esto es f en z de t y este término es z' de t. Resolvemos el producto, integramos y evaluamos y esto nos queda como menos pi al cubo sobre 3 más pi al cubo sobre 3 multiplicado por j. Por un procedimiento similar, integramos sobre C3, sustituimos f en z de t, multiplicamos por z' de t, sustituimos los límites de integración, simplificamos este producto, integramos y evaluamos y esto es pi al cubo sobre 3 más pi al cubo sobre 3 por j. Aplicando una vez más la definición de integral de línea, calculamos esta sobre la curva C4. Sustituimos f en z de t, multiplicamos por z' de t e integramos entre 0 y pi. Resolvemos este producto, integramos y evaluamos y esto nos queda como pi al cubo sobre 3 menos pi al cubo sobre 3 multiplicado por j. Por propiedades de la integral de línea sobre una curva parcialmente suave y cerrada, la integral de línea de z cuadrado diferencial de z sobre la curva parcialmente suave y cerrada C es igual a la integral de línea de z cuadrado diferencial de z sobre la curva suave C1 más la integral de línea de z cuadrado diferencial de z sobre la curva suave C2 más la integral de línea de z cuadrado diferencial de z sobre la curva suave C3 más la integral de línea de z cuadrado diferencial de z sobre la curva suave C4. Sustituyendo cada uno de los valores obtenidos y sumando, obtenemos que la integral de línea de z cuadrado diferencial de z sobre la curva C parcialmente suave y cerrada es igual a 0. Si te ha gustado esta presentación, suscríbete a mi canal, dame un me gusta y hasta una próxima oportunidad.